Muutume teadlikuks sellest, et kui sa puutud kokku või teed tegemist inimesega, kelle jaoks ei ole kunagi mitte midagi piisavalt, siis sina pead olema see, kes tõmbab maha piiri. Sest tema ise ei ole selleks võimeline. Sina pead olema see, kes tõmbab maha joone ja kus sa ütled, et sa ei aktsepteeri Venemaa agressiooni. Ja tegelikult ei ole vahet, milline saab olema tulemus Ukrainas. Venemaa agressioon jääb ikkagi alles. See jääb mingiks ajaks alles. Isegi kui Putin lahkub kehastusest ehk sureb või ta kukutatakse troonilt, siis jääb ikkagi Venemaa agressioon alles mingiks ajaks. Ja sellepärast, et sellega nagu toime tulla niimoodi, et ei tekiks suurt sõda Venemaa ja NATO vahel, peavad lääneriigid olema jagamatud. Nad peavad jõudma selgusele ja otsustama, millel nad lubavad juhtuda ja millel mitte. Ühtsus on siin väga tähtis. Putin on süsteemselt õõnestanud lääneriikide ühtsust. Ja nagu näha, on see tal ka mingil määral õnnestunud. Jah, mingis mõttes võib öelda, et see on pöördunud ja on olemas mingisugune ühtsus lääneriikide vahel. Muidugi praegu Euroopas on näha nagu tugevat sihukest pöördepunkti, kus on toimunud nagu tugev muutus, kus hoitakse rohkem kokku. Ja samas, kui hetkel vaadata, mis toimub USA valitsuses, siis võib kahtluse alla panna selle, kas neid inimesi seal üldse saab pidada nendeks inimesteks, kes tahavad ühtsust ja kes mõistavad tegelikult enda südames, mis asi on demokraatia. Sügavalt kahtlen selles. Ja samas võib ka seda praegu öelda, et see ei ole lihtsalt vastasseis Venemaa ja lääne vahel. See ei ole lihtsalt vastasseis riikide vahel.